Iya. De' to namega makkunrai ko mega inrenna. Oh, alhamdulillah, de' to namega. Mudah-mudahan yang kae hadere okkoe napaleppe'i Puang Allah Ta'ala sija inrenna. Oh, mega. Maega namakaro ega mangaming. De', berarti mega maneng inrenna ye monri. Iya. Aja tassakka. Idi matoa tu mangaming. Jadi, makanya saya wasiatkan, engka motu pa amalan nappagguruangeng Nabitta, insya Allah, insya Allah. Leppe inretta sebelum mate. Insya Allah. Engka tu amalanna. Lima tu agaga pa ikodong. Nomoro siddi passidekka. Aja tasalai passidekkae. Dua passidekka tu makanja ladde. Yang pertama sedekah subuh. Magai nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Malaikat penjaga malam engkai, malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Iyanatu ampai memma tinrona tae ko subui karena malaikat yang memberikan resonansi sakinah. Iya. Iyanatu ampai ko meki mita tau mateppe laoni massempajang subuh. Makkeda Buya Hamka, ko meko mita tau mateppe, laoko masigi ko subui. Tapi iya ko meko mita selleng, laoko ko lapangangnge ko malleppe i tauwe. Iya. Iya. Jaji ko selleng me muruntu, laoko malleppe. Engka maneng ko tu sipulung, mabbaju baru, maraja kata bere'na tapi de' nappuasa. Itu, iya mani tambah iyaro. Buya Hamka. Ya. Jadi, kemudian, kega wettu iyatu ampai iya nengka malaeka, tette magampangi matinro. Kega wettu, subuh, magampangi matinro karena kelompok malaikat bersap-sap. Yang kedua, hari Jumat, ketika khatib naik di mimbar, malaikat itu masuk, malaikat rahmat memenuhi masjid. Makanya magampang ladde tauwe matinro tu ko makkatobbai tauwe. Iya. Iyanatu ampai isuro pakkatobbai aja na malampe katobbamu. Usahakangi malampe i sempajangnge nia katobbai. Na iya katobbana Nabitta 7 mi menne kaminang malampe. Magi narekko to masussa, ya toh? Engka sussa poleiki. Kadangkala nanti khusyuk dalam ibadah, narekko engka masalah. Iya ko makanja ilakkainna, makanja anakna, oh dega, manontomi matteru. Sininna sinetron yang napala mana judulna. Laomi rekreasi, oh, maccanne rekreasi. Tapi sisenna maccanri lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Kere. Itu? Nappai moto massempajang tahajud. Wah, maka kanja sikiri'na, subhanallah, subhanallah. Magai, maccanringi lakkainna. Jadi carana Puang Allah Ta'ala, nabale i nikmat e, tapi nikmatnya menyakitkan, tapi sitongenna pammase mato, nasaba dena to macawe oko Puangnge, kene dena paturung iyaro. Itulah doanya Nabi, panggil umatku dalam keadaan senang. Ya kalau dia tidak datang, ollireng masussaka supaya dia tidak jauh darimu ya Rabb. Iya. Nalengi dalle, passu i sakkana. Sakka, wakka, sekke, rekka. Caweka tu. Iya nengka pasa nanre api, masala-salai sakka na tekko tu. Apa iya tu apie, de natunui ko tannia roppo. Iye. Iya nengka roppo, nanre api. Iya ko dega roppo na namo tatunu cia to nanre api. Iyanatu nengka bola de name nanre api, engka toko de name nanre api, nasaba dega roppona. Namakkedai passui sakke'na waramparammu namapaccing. Iya ko engka agaga ilegga namapaccing, berarti roppo iyatu ilegga. Iyanatu nakkeda iya ko makanjai sakke'na, de nanrei api. Itani gare Nabi Ibrahim e, de nanrei anrewe ko de nassidekkangngi, maka laitunu 40 essona 40 wenninna ko apie, de nanrei api. Tapi okkomui apie monro, nasaba sipa'nami apie mattunu, anu macarepaemi nanre, namapaccing Nabi Ibrahim, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na mattunue. Lino de nanrei lettu pa esso ri monri maladde pa. Iya. Idi pabbalue pakanjaki sakkata. Iya. Pak mega tu tau nallupai sakkana. Iya. Tuli maddeke, maddeke. Paggalung maka dareke. Iya. Nasa de nasiaga iduppa. Aja nangka de nasiaga naduppa. Na tellu pante mi napanona 10 karung naduppa. Iya kene 10 karung mupanona pa tellu pante muduppa, wedding ko maddareke. Iya. Namakana tu iga nalengi Puang Allah Ta'ala. Oh, dari maddareke, Pak. Namega paggalung ya, maderri podanga. De nasiaga dupa, Ustaz. Ka siaga memang je tapano. Nasa tellu pante, kada siaga tapaduppa nasang 10 karung lebbi dah kue. Maja na kamu asa de nasiaga. Na tellu pante mitu mupano, na 10 tu karung lebbi muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano, napa tellu pante muduppa, dareke no. Ni, kadang-kadang kan begitu. Iya. Na iya pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, Pak, deni lu leleke. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kega pappedalle'na Puang Allah Ta'ala de tasukkuruki. Tas coba ni gare rewekeng matu. Alaki kalkulator. Nappa tarekeng. Iya matakku e, meloka balu i siddi miliar. Tau kino ko kalkulator e. Doccilikku tellupi miliar nappa ubalu, tattu sio ko kalkulator e. Ingekku meka balu i ciddi miliar, tattu sio ko kalkulator e. Mappammula yase lettu yawa tarekeng, de nalai nomoro'na kalkulator. Pappedalle pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya idi tolia miro mabelai ita, nyameng payanu, nyameng payanu, de na manyameng, nyameng payanu naseng mangoto baru. Idi mi makkada, na mapeddi ulu mato iya tu. Makkada mangoto baru naseng, mapeddi ulu tu sappa pakkamaya cicilang. Iya. De to namega makkunrai ko mega inrenna. Oh, alhamdulillah, de to namega. Mudah-mudahan yang kae hadere okkoe napaleppe'i Puang Allah Ta'ala sija inrenna. Oh, mega. Maega namakaro ega mangaming. De, berarti mega maneng inrenna ye monri. Iya. Aja tassakka. Idi matoa tu mangaming. Jadi, makanya saya wasiatkan, engka motu pa amalan nappagguruangeng Nabitta, insya Allah, insya Allah. Leppa inretta sebelum mate. Insya Allah. Engka tu amalanna. Lima tu agaga pa ikodong, nomoro siddi passidekka. Aja tasalai passidekkae. Dua passidekka tu makanja ladde. Yang pertama sedekah subuh. Magai nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Malaikat penjaga malam engkai, malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Iyanatu ampai memma tinrona tae ko subui karena malaikat yang memberikan resonansi sakinah. Iya. Iyanatu ampai ko meki mita tau mateppe laoni massempajang subuh. Makkeda Buya Hamka, ko meko mita tau mateppe, laoko masigi ko subui. Tapi iya ko meko mita selleng, laoko ko lapangangnge ko malleppa i tauwe. Iya. Iya. Jaji ko selleng me muruntu, laoko malleppa. Engka maneng ko tu sipulung, mabbaju baru, maraja ka tabbere'na tapi de nappuasa. Itu, iya mani tambah iyaro. Buya Hamka. Ya. Jadi, kemudian, kega wettu iyatu ampai iya nengka malaeka, tette magampangi matinro. Kega wettu, subuh, magampangi matinro karena kelompok malaikat bersap-sap. Yang kedua, hari Jumat, ketika khatib naik di mimbar, malaikat itu masuk, malaikat rahmat memenuhi masjid. Makanya magampang ladde tauwe matinro tu ko makkatobbai tauwe. Iya. Iyanatu ampai isuro pakkatobbai aja na malampe katobbamu. Usahakangi malampe i sempajang ini katobbai. Na iya katobbana Nabitta 7 mi menne kaminang malampe. Iya ko engka pakkatobba pa 7 mi menne, insya Allah de natinro tauwe. Apalagi ko maraji saddana pada saddana Nabitta. Dia menggenggam tongkat, nakatenni massa tongkatna Nabitta nappa natettukeng. Nappa merah matanya ketika Nabi khutbah, merah mukanya karena dia dengan suara yang lantang. Iya. Nappa de nametta, paling lama 7 menit. Engka lalo katobbana Nabitta 4 mi menne. Yopu idi pakkatobbata 40 menne, maccenne-cenne lettu Amerika, Inggris, Prancis, gaga, mamma tinrona tau, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Gaga. Itu beratnya. Makanya memang disuruh jangan panjangkan, nasaba de nulle tahangi cakkarudduna tauwe karena malaikat itu masuk. Bersap-sap. Ah, iyanatu ampai ko subui, assidakkaki, nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Juma, assidakka tokki, yasengngi Jumat berkah. Engka kapang okko di? Iya, ada kegiatan Jumat berkah ko ya? Engka, Bu? Alhamdulillah. De tona gratis. Gratis. Wah, masalah tu. Aja kamma tau kasiasi massidakka nappa tau sogi manre. Hati-hati ki. Hati-hati ki. Makkedaki goreng Ustaz, engka carana. Lai balui ta 2.000 atau ta 5.000, sitongenna deni balu. Tapi lai aja i tauwe ikut berpartisipasi Jumat berkah. Iya ko 10.000 ellinna nasi kotak e, nangka nasi kotak 5.000-na, atau takkibuarengngi celengang okoro, makkeda silahkan dibayar seikhlasnya. Nappa iya narodina matu, talliang sipaket supaya bertambah setiap hari Jumat. Kan begitu? Ya ko 100 i, nanelli tauwe ta 5000. Berarti siaga? Kalima siaga ro? 500 sebbu ya? 500 sebbu talia sipaket. Kan de nakurang onna iya Juma pammulangnge. Tapi engka tambahan saldo 500 sebbu. Talianni paket iyaro, natatambaiwi. Tabalu si iyaro, ta 5000. Tatamba situ Juma pemeng, bisa sampai 10.000 paket hanya 2 tahun. Jadi umat jangan diajak makan sedekah, tapi ajak dia bersedekah supaya dia bisa terlibat untuk Jumat berkah. Aja na gratis. Tau kasiasi mabbere Jumat berkah, tau sogi manrei. Awe. Silonjo pottona lettu sikkuna. Mala Jumat berkah. Awe. Tapi tania tau Penra tania. Ko tau Penrange de nakko. De. Makanja tau Penrange. Iyatu tau Penrange sabbara ladde ko matinroi. Iya. Iya, diajak orang masuk surga. Iya pe ko de tabalu ita taribani okoro. Silahkan berinfak seikhlasnya. Nalai nasi kotae, malai di 2000, dan itu nanti dibelikan lagi paket Jumat berkah. Nassabari matu bisa menyeluruh. Gitu. Yo poko tolia mero 100, 100. Ya nacau kurang nih. Bisa saja donaturnya sudah habis, tapi uang yang dikelola terus. Iya, ini luar biasa masjid. Dikelola dengan baik, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iyatu masigi e, Pak Bu, aja ni onroi bang massempajang, tapi dijadikan sebagai ikon umat. Saya sempat itu mengatakan, aja ni je nirombak, nirombak masigi e. Iya. Apa makko wita masigi oko, oko Sidrap makkoto, dega masigi jaji. Pa iya nengka jaji, iruttusi. Iya natasselle panitia berubah si. Apa iya na de narubai masigi, panitia lai rubah. Iya. Magi wasengngero masigi na de ni patama mana tau accae, insinyur patamai, patamai sarjana agamae, patamai dottoroe, akkibuani kalini oko masigi e, engka tello majjumana takko mapeddi-peddi lakka natama makkutana koro dottoroe, bikin kalini. Kemudian bikin koperasi masjid, mabbaluki aja na Alfamart mi bawang, angelliki okoro 10.000 misalnya, ta 2.000 sarona, 1.000 tama masigi e, 1.000 ipake mengelola. Jadi orang belanja tapi dia sedekah ke masjid. Kenapa tidak dikelola begitu? Engka tau tidak mampu, ambil itu uang masjid, kemudian bantu, kemudian nanti dibimbing khusus, kemudian dipindahkan lagi. Makkiro. Aja na tuli langgengkang kemiskinan. De na me kurang, tuli tattambami. Gitu. Coba kere. Tapi manu memang jatu Pak Ogi e, engka dua alasanna. Aga waka dua alasanna, laing itu tau kasiasi, laing itu tau perri. Iya. Iya ko tau kasiasi, de memetto gaga, de gaga kasi. Melo i manre na de gaga, makuramo kapa ko Penra tau makkoro di? I, mega. Melo manre na de gaga. Iye, mega. Makuramo, makkada engka nanre ko ele, i de naga nanre ko tangassoi. De to gaga. Berarti de ga tau kasiasi. Iyami mega tau perri, engka motoro'na memang oto. Ah, iya tu maega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Mabbulawa lo tarima BLT. Tania tau kasiasi tu tau perri mi. Iye, yasengnge tau perri peneddinna macipi. Makanja bolana, engka ulawenna, tapi tuli macipi pappeneddinna. Iyanatu nangka bantua, de na meganna, tuli kurang, apa iya maneng tu silappo. Nappani madareke itu na tau kasiasie. Tapi dega ko Penra makkoro degaga. Aga pabburana iyaro? Suratul Waqiah. Surah Al-Waqiah. Iya nengka tau tuli macipi pappeneddinna sura bacai Waqiah. Suratul Waqiah. Akkacicemmo. Malappa atinna tu. Malappa atinna. Jadi iya tu tania je tu sitonganna dalle, iya di maka je ega dalle ta, Pak Bu. Tu makkunrai ega padalle, na ega padalle nokko bolana. Tuli maddareke tomi atu. Iya. Na degaga makkunrai, degaga penne ko bolana yawana 10 elosi. Engkaga? Apa engka metto tu lasanna makkunrai, Pak. Iya tu lasanna makkunrai, namoganna di balancana, namoganna pakkamajana anakna, na degaga di kes nakkatenni, de natennang atinna. Iya, iya tu kekuranganna baineta tu. Mo bainena ustaz e makkotoro. Aja takkeda bainena baja. Makko maneng, iya na makkunrai mo. Matennang memettui nasedding ko engka di nakkatennina mo degaga menelli. Namo terpenuhi maneng kebutuhanna, pakkamajana anakna, balancana sehari-hari, ko degaga dina ketenni, de natennang atinna. Makkuaga, Bu? Mappattongeng. Iya tona tu passabareng nasilappo-lappo agaga ko bolana. Penne 10 losi, penne 20 losi, mangarisa penne, noki maneng asenna, tapi dega napake, napatamami lamarie. Penne aga nanrei? Penne palastik. Reppai penne palastikna, natolai hadiah Rinso. Makkuaga? Cere, oh, monri mala jiji mana, cere karistal, mappammula mabiccu gangka marajae, engka mana mappammula bintang-bintang, engka mana ko tu. Tapi cere aga napake? Cere pennosing. Sebbo'i cere'na nabalau pasae natempele'i, padahal engka cere barunna. Waju-waju makkoto, penno lamarie degaga napake. Iya motu daster na toli. Iya tona cakkikking, iya tona bangka, iya tona pura teppang. De tona koa. Mangaku ni. Bu, iya ko meloki ko masennangi lakkaitta, de nakajili-jili, lima agaga tapigau. Nomoro siddi, tonrongi ko manrei, aja talampai. Iya namanre lakkai, iya tudangi okoro sideppena ko de tanre. Idi sajiangengi nanre. Iye, aja tamabela. Apa iya tamabela tu mannawa-nawa sala kada iyo assalamukko, engka motu matu nengka. Ke. Nomoro siddi ya. Nomoro dua, iya namelo jokka antarai. Aja talampai. Antarai, aleng memenni senyuman terindah. Iye. Apa engka tu yaseng fitnatun nisa. Iya tu petennana makkunraie, iya ko pura yita makkunraie micawa cabberu, wanita cantik, 48 jang, nappa teddeng okko memorinna otak e. Makanya ketika istri tersenyum dengan senyuman yang indah, namo duangngesso duampenni lakkaita depa na terpengaruh. Tapi iya ko de ta tersenyum, melo i jokka nasa jokka nadi nasa jokka no. Nappai leppa sigeri okko warungnge nateppangka anak dara micawa cabberu aga naseng, macantik iya makkunraie na baineku. Niga salah? Idi. Iye. Dega gunana skincare e. Iye. Kemudian yang ketiga, iya kongkai pole aja namega masalah tapubba. Langsung ditawari makanan atau minuman. Aga wakkibuarengngi? Pura bani makkoro, ya, aga wakkibuarengngi sayang? Kopi, teh. Magai, Bu? Kopi, teh atau air putih? Ya ko makkeda wae putih, na wae putih. Ya ko makkeda kopi, takkibuareng kopi. Iya na pura takkibuareng kopi, tasapu-sapui pali-palinna nappa tabau sara'na makkeda, "Istirahatni jolo, Deng, wakkibuarengngi ma anre." Matennang atinna. Iya. Magi na mega roane ki warkop e nalebbireng tudang daripada ko bolana. Apa iya ko ki warkop e langsung itanai, "Pesan apa, Pak?" Iya ko ki bolana, "Keo pole, mama pengka." Oh iya, jadi. Iya. Pa engka memang to tu baine na cau-cau wartawangnge. Depa natudang, magi Khadijah na masengareng. 40 taung umuru'na, naipubaine ko Nabitta. Siaga umuru'na Nabitta? 25 tahun. Kallolo campengnga, pubaine janda. Siaga umuru'na? 40 taung umuru'na. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya melahirkan anak namanya Hindun. Lakkai keduanya juga melahirkan anak namanya Hindun. Cuma anak pammulanna Nabitta maponco sunga. Yang kedua itu yang panjang umurnya dan itu ahli sejarah. Tapi 40 taung umuru'na nipubaine ko Nabitta. Aga naseng Nabitta? Iya ko de naisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengareng. Tania tu lolona makkunrai na masengareng. Namo matoa, ko makanja memettuiha passengarenna. Podang memenni. Jadi aja takkada oto baru, namo oto baru ko majai larinna. Iya, namo to oto toa, narekko makanja ilarinna, insyaallah. Bettuangenna idi makkunraie, taroki passengareng. Khadijah, iya ko engkai pole lakkainna, engkai pole Nabitta, laipaliu Nabitta ko poppanna, naisapu-sapu ulunna, nappa isuro istirahat. Jaji okkui poppanna Khadijah istirahat Nabitta. Meka tanaiki, Bu. Biasa mo tapaliu-liu lakkaitta ko poppatta. Gara apa baineta, apa tolak bawanni. Kenapa wanita hendaknya membaringkan suaminya di paha? Dalam ilmu neuroscience, dalam psikologi, ternyata batang otak ini adalah pusat saraf. Makanya orang yang patah lehernya itu tidak mungkin selamat. Dan itu pusat saraf. Makanya itu pattinjue, setiap jeda pasti diambilkan es batu yang dibungkus kain, diletakkan di lehernya supaya cepat sarafnya itu stabil. Makanya tempat yang paling sejuk adalah paha istri, dan batang otak itu ketika sandar di situ, maka itu menterapi dengan cepat. Tapahanni? Nah, hati-hatiki, engka kamma tau paliu ilakkaitta ko poppanna. Hati-hatiki, pakanjaki memenni servisna. Iya, apalagi aroane makkokoe 1:7. De nakama lino naseng Nabitta ko de na 1:40, ada riwayat yang mengatakan 1:50. Lau bayangkangngi, ciddi iti lai, 50 iti bira. Ko de naijagai iya ciddiewe, bahaya ladde. Apa iyana iya ciddie de naijagai, iya 50 e massarangnge. Iyanatu makkokkoe makkedaka hati-hatiki. Iyatu biasa sandala'e nijagai, ulawengnge ijagai. De ninnaui tauwe motoro'e, nainnau tauwe motoro'e biasa ninnau tauwe, tapi iya makkokkoe namo lakkai tu ninnau to tauwe. Jagai lakkaitta. Engka kamma minnaui. Iyako iyatu anak darae aja mo tamaselang, de topa matanre siri motu, iyatu jandae bahaya ladde. Iya, bahaya. Iya, iya. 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 Aja tatersinggung ini jandae, iya tomi makkoe. Iya. Apalagi iyatu magala'e massiaran langsung. Massulara ponco, mabbaju ponco, natoli kolle-kolle. I, i, i. Dega. Error memang otakna lakkaitta. Iya. Iyana de namakanja servisna manrasaki. Iya. Tapakanjakiwi. Makanya wanita idaman anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Kalau itu mampu dijalankan, aman negara. Iya. Iya. Anggun di ruang tamu, makanja, tapakanjaki paketta, gesit di dapur, denoni cangkirina, denoni pennena, najaji wae pellana. Apa engka to tu makkunrai maka kunru, engka tamunna, toli kiruni baginna lakkaina demo pada pahangi. Toli makkuani lakkaina. Huh, huh. Awe nasa. Ha? Makkunrai kunru. Gitu. Iya. Iya. Aja e. Iya, pakanjaki. Iya nengka tamutta asijaki. Aja naisuro pi nappa. Apalagi ko risseng makkeda melo engka tamutta tattanai lakkaita, kenroni posisinna siaga sibawa. Make takkibuareng memenni supaya tidak lama menunggu. Itu salah satu orang yang akan diberikan keberkahan oleh Allah. Tidak berlama-lama memberikan hidangan kepada tamunya. Aja, maka ega tau tuli mappapi ni naseng wae pellata, wae pellata. Demopa, iya, demopa napassui. Tuli monro mi ma-HP. Iya, iya namega solangi te makkokkoe. Iya. Apa, ega je. Iyana je ro wita, Pak, solangiki idi. Nasaba iyaro HP, de metto nengka natinro. Tette siaga natinro Facebook e. De nengka. Iyana tannia idi matinro, de gaga. Iya, aja tanu taturusi ero. Na iya wita makkukkua makkunrai sesa e tau e sesa. Ina iya nengka na masalana, tappa ko mana Facebook e ipatama. Wah, tappa ibukka makkibua status. Wah, tappa noki aku menyesal. Puah. Wah. Iga. Ternyata katanya kau begitu. Wah. Cintanya sudah tidak seperti yang dulu. Wah. Seandainya ku tahu memang tidak bakalan. Puah. Padahal appani appona. Iga. Iya, aja, aja. Bahaya tuh. Apa ya Facebook ini tamana tauwe, jendela dunia itu dajjal. Semua mata tertuju ke sana dan itu pasti menyesatkan itu. Makanya hati-hati ki. Iya, makkibua status makkoro, tappa engka tu makkomeng, ya nangka duda ko tu ma tappa engka dinasawangka di hai. Iya, tappa makkibua tu sabar sai. Ya. Kunru paga. Iya. Iya. Makko jagai ba, makanjaki. Iya toni kare makkokkoe. Semua masalah dimasukkan. De'ga solusinna. De'gaga. Alaki wae jenne assempajangi, manita itu dekat dengan Allah. Itu kuncinya. Makanya, tapakanjaki. Iya ko meki salama rumah tangga tajaga. Nappa tatambai paddoangeng, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," ibaca kapitu. De naganggui te rumah tanggata, de naganggui te wija-wijatta, de naganggui te waramparatta. Nabitta makkada, iya mubacamui akkapitu, Puang Allah Ta'ala jagaiyako. Tapala moto? Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nah, iyaro. Iya ko mejjoka lakkai, ajamaki, tita memanni rupanna, apalagi ko magerta-gertai lakkaitta. Bacai, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Insya Allah de naterpengaruh tu. Iyami ko melo sompa lakkaitta, aja lalo tabacang. Pak tedung de tu nulle monro kamponna te naliwa tellung esso. Nangka rewa. Ah, iya. Tapalani, Bu. Tapi tattaki nasenga lakkaitta ko makanja metui pelayanatta. Iya. Iya miko urusanna mana mita iurusu, naseng ke iyanu mapeddi wettang ko Sumatera, mapeddi doccilinna iyanu ko Jakarta, mapeddi uttuna iyanu ko Juppandang, padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Apa HP mi tuli naurusu. Gaga. Iya nangka baine makoro pa alirangi loto dan apa tola yase tajang. Gaga gunane itu. Ya. Kemudian penutup, saya wasiatkan, jangan pernah tinggalkan empat hal. Yang pertama, jangan tinggalkan salawat, karena ini pasti sampai nasaba Nabitta dan tidak butuh ijazah kalau salawat. Yang kedua, jangan tinggalkan istighfar, karena ini langsung kepada Allah dan mutlak pasti sampai. Kemudian yang ketiga, jangan tinggalkan sedekah untuk keselamatan. Kemudian yang keempat, jangan pernah meninggalkan keridhaan orang tua. Bagi yang sudah meninggal, ambil sama mertua. Kalau mertua sudah tidak ada, minta kepada anak perempuan dan istri kita. Kenapa? Tiga wanita yang istimewa. Yang pertama ibu, karena dia pintu langit semua dibuka. Istri, tiga kali lebih cepat doanya diijabah dibanding seorang suami. Anak perempuan menyebabkan ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita ini hebat. Ketika ibumu tidak ada, maka ambillah dari istrimu. Maka istri itu luar biasa, Pak. Orang hebat, semua pasti bergantung ke situ. Saya ndak pernah terlalu kagum dengan laki-laki, tapi kadang saya mengatakan, orang yang ada di sampingnya ini pasti hebat. Sehebat apapun seorang pemimpin, ketika tidak ditopang oleh wanita yang hebat, tidak mungkin. Coba kita lihat pejabat yang lalu. Soeharto kan siapa yang tidak kenal dengan tangan besinya? Tapi bisa juga jatuh ketika Ibu Tien tidak ada. Ya kan? Habibie juga begitu, betapa hebatnya diakui dunia. Tapi ketika Ibu Ainun tidak ada, selesai dia. SBY dua kali jadi presiden, panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing di dunia politik, tidak menentu ketika istrinya Ibu Ani tidak ada. Maka wanita hebat itu sebenarnya adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita laki-laki. Makanya cintai, tapappojiwi aleta lokko baineta dengan sepenuh hati. Mabbarakka dalle'ta, masempo dalle'e, mabbarakka atutungengnge. Dimudahkan semua urusan. Iya, ya ko engka gaga tacinnai, tasuro baineta millau doang. Iya ko de nitarima, tasuro millau doang. Suro tambai paddoangenna. Iya ko de mopa, baineta sisa tatambai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.